kundi Plemex. Uy, araw mo na dawan bareta? Ano ito? O, day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela ating kasama. Pakinggan natin. Buwan mga tugang, good morning po sa kabos. Kaya ngayon iba ang boses, makuman niya si Papa Mar. Bueno, mga tugang, sa pangaran po ni News Director Mar de la Cruz, kita po muna mag-iba-iba sa programa ngayon aldaw ng Martes. Ring on your bell, tap on Ini po ang programang Aramon Yato sa Radyo DCGB. night when the moon Ako po ang sa indong paramientras na makakaibahan sa programang ini. Ako po si Joshua Bino. knock on your door, call out your name, wake up. Buwan mga tugang, kumusta po kamo? Nakaipos na lamang kan sa tuyang pangudtuhan. Till you Ngunyan na nagaragit-ragit ang init tabi Kuya John. Nagaragit-ragit ang init sa lawas. Kaya importante na hydrated kita permi mga tugang. Mag-inom permi ng tubig. Tangali di kata basta na sanang tumumba dyan sa gilid. lay me down, I'm gonna knock. Diba? Pasiguro permi ang salud mga tugang. Dayta aram ang dalagan kan sa tuyang panahon ta ragito ng init ngunyan maghapon. I'm gonna Diyan o naman ka nabanggi, bigla sana naman na umuran. Kaya uso ang mga hilang-hilang ngunyan mga tuga. Importante na piga pangatamanan taan sa tuyang salud. Diba? Mahirap pagkasakit sa panahon ngayon. Sa sobrang mahal ng mga bilihin. Diba? Sa sobrang mahal ng mga bilihin. Pero taod-taod mga tuga. Para duman sa mga minimum wage earners digdi po sa Bicol Region. how can May desisyon na po mga tugang you up so Tripartite Wages and Productivity Board the door? na dagdag pasahod sa mga minimum wage earners digdi sa Bicol Region. Tod tutukaron ta po yan mga tugang sa programang ini. I'm gonna, Ta dyan na hapon man nga ni may imbitasyon sa tuya. Ta may press conference po sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board mula sa Dole Region 5. Yo, may press conference pero nainot nang nagluwas sa national level so bareta na may wage increase po digdi sa Bicol. gonna knock Tagtag pag uri-restoryan tayo mga tugang, lalo na itong mga nagaharalat na mga obrero digdi sa Bicol. if you don't. Bueno, punan tang uri-restorya mga tugang, ta kunyan, Down you'll see, I'm gonna hoot and howl like a lovesick child until you say you're gonna come out with me. may nailang akong post mga tugang, kan alkalde kan Legazpi City, si Mayor Alfredo Garbin. Counting sheep, May kinaraman ini sa sarong mainit na pinag-restoryahan ngunyan mga tugang sa probinsya kan Albay. Ang pagpapailaw kan Bulkan Mayon kung sain kagulping reaksyon ang nakuha ka ini if you don't. sa social media tabi mga friends, di ba? I'm gonna knock May mga daiuyon ta syempre kay puan ngayang ipreserbar ang naturalesa kan Bulkan Mayon, di ba? Kay puan ipreserbar ang naturalesa kan Bulkan Mayon. Pero syempre so iba kung igwa man sindani na iba man na tindog sa issue na iyan to say no. na makakatao ngayanin economic boom digdi sa probinsya kan Albay
kung pailawan ang bulkan mayon, arog kan ibang mga pasyaran na piga pailawan kung banggi, duman sa ibang mga nasyon, tabi Kuya John. Diba? Banga ang reaksyon kan publiko. May kinaraman sa propwestong iyan na pagpapailaw kan bulkan mayon sa paagi po mga tugang kan Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o pigapod na TIEZA. Diba? Kanakaaging Domingo, nag-public hearing na duman sa Santo Domingo. Kundi dapat pala sa public hearing mangyayari sa Legazpi City. Kundi susog sa konfirmasyon po ni Mayor Alfredo Garbin, dahil niya man tulos tinugutan na magkondukta kan public hearing digdi sa Legazpi. Kaya kan Domingo mga tugan, nag-public hearing duman po sa Santo Domingo. Diba? Nagkaigwan public hearing duman sa Santo Domingo. May kinaraman sa pagpapailaw nga na yan kan bulkan mayon. Pero ngunyan, may update kita mga tugang. 13 minutes ago pa sa nanay, napig-post kan alkalde kan Legazpi sa iyang official Facebook page, official social media account. TIEZA o itong Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority cancels or terminates Mayon Lighting Project. Diba? Ang nakapalaman mga tugang digdi sa post kan alkalde sa sarong statement na pinalawas kan TIEZA, notice of termination / cancellation. Basahon ko mga tugang intoto ining nakapalaman digdi sa dokumentong ini na pinost kan alkalde kan Legazpi sa sayang official social media account. Sabi digdi sa notice mga tugang, notice of termination / cancellation. This is to inform that the Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA is canceling, pig-cancelar mga tugang, canceling the procurement of Mayon Volcano Heritage Aesthetic Lighting and Albay under Design and Build Scheme with approved budget for the contract of 500 million pesos only due to some issues from concerned stakeholders and government agencies and the need to obtain full stakeholders acceptability of the project. Dahil dapo mga tugang sa nagbutwa ng mga concerns halis sa mga stakeholders and mga government agencies na nagpaabot nin kahandalan o pagkahandal sa proyektong ini, pinagkanselar mga tugang. So procurement kay itong pagpapailaw kan mayon na proyekto kan TIEZA. The cancellation for the project is in accordance to Section 41 of the revised IRR of RA 9184, which states that the Hope reserves the right to reject any and all bids, declare a failure of bidding, or not to award if the physical and economic conditions have significantly changed so as to render the project no longer economically, financially, or technically feasible as determined by the Hope. Accordingly, the evaluation of bids of the lone bidder Amigo Entertainment Technologies Incorporated, JV with BF Corporation, is also cancelled. For your information and guidance, Attorney Nino Roberto F. Aquino, Chairperson, Bids and Awards Committee. Yan tabi mga tungang update duman sa pinagkaguluhan. Diba? Sa pinagkaguluhan. Siyempre dati nga ning banga sa opinion, siyempre banga man niya ng reaksyon. Sa iba, siyempre, maugma dinangog kan TIEZA. So, mga pangapudan kan mga opisina ng gobyerno, so provincial government of Albay, mga tugang, nag-request pa sa TIEZA na talagang ipundo na itong lighting project dyan sa Mayon. So, Diocese of Legazpi, iguaman mga tugang nin statement, di ba? Pero, haloy na kaya ini, haloy ng taon ini, pinaghuroronan, and nabuhay girarengon niya na 2025 ining irestoryahan. Tama lang nga ni, nag-public hearing ka na kaaging Domingo. Siyempre, so iba masabi, sayang nga yan. Baka may nahiling man talaga sindang potensyal sa turismo
kan pagpapailaw kan na bulkan mayon, and so iba man salamat niya ta dinangog so pangapoda na kumbaga man tinaron so naturalize ang gayon kan bulkan mayon. So at least ngayon mga tugang yan ang update, posted po yan sa official social media account ni Mayor Alfredo Garbin, ang mayor po mga tugang kan syudad nin Legazpi, di ba? Bati kadakol na pati so nagkuron yan, kadakol na pati so nagrulawas na mga litrato kan bulkan mayon online, kung ano-anong edit kan mga netizen, 'di ba? Pero sa iling ko dahil man yan ang sabi nga ni kan initial kong kauron na may pagkaisi man dyan, dahil man ibubugtak sa mga ilaw, itarakod mismo sa lawas kan bulkan mayon. Mga spotlights, harayo man siya sa lawas mismo kan bulkan mayon. Kumbaga spotlight mga tugang na mailaw direktang matama duman sa bulkan mayon, di ba? Pero ngunyan ang update kinansilar na kan Chiesa, so procurement para duman sa pagpapailaw kan bulkan mayon wala kinansel naman, so kunyan so evaluation duman sa bidder kan proyekto. So at least kawan na po mga tugang na makapagsabi kayan may kinaraman sa proyektong pagpapailaw kan bulkan mayon. Bueno, dagdagan tamo na danguguntan istorya hali dyan sa luwas. Nasa linya si Kuya Al Mario. Kuya Al, good morning. Thank you so much, Kuya Joshua. May mga improvement talagang gigiribuhon man sa Legazpi City Hospital, Bitano sa mga masunod na aldaw. Saro kayan ang napigbubusol ni City Councilor Sunshine Imperial na pag-establisher nin express lane asin PWD's ward. May resolusyon na inis na nakasalang sa sanggunian na palunsod planong tukaron at yan na hapon. Manunutaran ang Legazpi City Hospital hinguaman ta pigagada ini na budget ni Alcalde Attorney Pido Garbin Jr. sa national government through Congressman Saldico Canaco Bicol kan mga enot na bulan na tinawa naman nga ni 100 million dati 50 million sa pigagad itinao 100 million para sa improvement talaga kan mga pasilidades asin dagdag na bulong sa Legazpi City Hospital. Sa informasyon na ini na tao naman kan national government ang sabi sa informasyon download na so 50 million to follow naman so another 50 million kaya expected talaga ang mga improvement na mangyayari sa Legazpi City Hospital sa mga masunod na bulan sa rokayan ang pagpagibon in express lane asin PWD's ward base man niya sa resolusyon na pigubusol ni City Councilor Sunshine Imperial. Hindi pala Kuya Al, at least may abang-abangan naman ng mga development ang mga taga Legazpi. Yes, tabi Kuya Joshua, siyempre, so 50 million, ginibo bagang 100 million, kaya nakulang bagay man talaga ini na papakinabangan kan mga pasyente, lalo na ang mga taga Legazpi. Yan, informasyon ba, digdi sa luwas, Al Mario, DCGB. Thank you, Kuya Al. Ali dyan sa lawas. At least mga tugang, may bago lamang na pagalat-alaton ang mga taga Legazpi City PWD ward palan ang pinagbubusol tabi mga tugang So at least magayon na kumbaga natatawan atensyon ang pagpapakarhay kan kumbaga mga pasilidades pag-abot sa pagproteksyon sa salud kan mga taga Legazpi. Diba? Taan sarong lugar mga tugang, kumbaga sabi nga ni sa mga nagburot ng ururon kato, halimbawa ang turista tabi Kuya John,
gusto ngayang mag-start digdi sa Legazpi or sa probinsya kan Albay, digdi ngaya ma-spend kan sa iyang retirement life, di ba? Saro sa hihilingon dyan mga tugang permina, so ospital, so kondisyon kan ospital, di ba? Kung halimbawa digdi ka mag-istagurang ka na, digdi mo pinili na magpaurohayahay naman kan buhay mo, kung may mamatian ka, day kang dudumanan ng magayon na klase ng ospital, di ba? Mahanap ka na lang kay ibang lugar, di ba? So at least magayon na pigapapakaray na ngunyan ang mga ospital po digdi sa Legazpi City para sa futuro kan mga taga Legazpi kan mga taga Albay. Di ba? Ta importante ang salud. Importante ang salud kan kada saro mga tuga. Diba? Bueno. Good morning kay Sir Alvin Oy, maray na aga, Mr. Pasiguro. Katapos ko lang magluto, walang mintis sa pakikinig sa DCGB. Salamat tabi, bossing Alvin Oy. Diba? Dahil na nindo pagpakiaraman. May comment si Sir Alvin. Si Joanna Agripa, naka-standby pero nagko-comment pa sa tuyang Facebook Live. Shout out niya kay Karen Ala na dakolon ang istorya. Buda, shout out man. Good afternoon o good morning kay Kunyan, kay Cha Malo kan Taysan, para hilot Santiguar sa may Bureau of Fire Protection Taysan, tagadangog sa DCGB. Yan. Maray na ugto tabi sa imo Cha Malo dyan sa Barangay Taysan. Ano? Minapabati so pigihilot mo. Wala na tabi Kuya John si Johanna. Binaba mo na ni Johanna tabi Kuya John. Salamat tabi sa gabos na mga nakatutok ko niyan sa satuyang Facebook Live. Pwede po kamong magkomento sa DCGB News Online. Bueno mga tuga, ang dagdagan taan istorya, hali po dyan sa luwas. This time, duman kita sa Tercer Distrito kan Albay. Chief Jim, good morning. Yes, salamat Joshua. Maray na aga sa mga parantabay. Makakahuro niya to ngunyan an pamayo kan Integrated Philippine Association of Optometrists, IPAW. Sa pamamayo ni apod sa pamayo ni gobernador si Dr. Jose Nasol, ta igwanin na programa sinda lalo na sa mga kaakian, mga estudyante, ta haros iba na bagangon niya ng pag-eskwela tabi Joshua, kay nakilibro ang mga aki expose sa mga gadget. Dapol mga nagkakaigwanin na diferensya ang mga mata, hubin pa may diferensya na, pero ang mga nagpakasalming na ngunyan igwanin na programa na IPAW through Dr. Jose Nasol ang pamayo kan Integrated Philippine Association of Optometrists digdi sa tuyang runa. And at the same time, congratulations digdi kay Dr. Nasol dahil may award siyang na-receive itong professional distinction. Gustong sabihon, may kinaraman digdi sa sayang trabaho, na-recognize siya. Aramo niya to ang detalye kan mga programa kan IPAW and ining manungod sa sayang award. Doc, good morning. Sa ibong na linya po, welcome po sa DCGB. Sa ibong na linya si Joshua Bino sa Angkor sa DCGB. Hello, good morning, Joshua. Good morning po, Doc. Kumusta po ka mo? Maraming po sabi, ako po si Doc Nasol, aloy ng optometrist digdi sa Bicol. Ako po muna ng Regional Governor kan Integrated Philippine Association of Optometrists digdi sa Bicol. Ngunyan po, last February 22, na tawan man po ako ki-recognition sa national kaning Philippine Federation of Professionals Association sa kategoryang Professional Association in Development. Saro po yan sa mga awards. Bali, apat po kami na tinaawaning awards. Dua hali sa Manila Central University, mga optometrists po sinda, mga professors.
Sa Roman, so hali duman sa Dio Campo College. As in, solo lang po ako haling Centro Escolar University College of Optometry. So bilang pasasalamat po na nakuami ining award na ini, nag-isip po ako na ganing makatabang sa tuyang mga kamagurangan, mga seniors, and then sa mga students. So narariparo may pungo niya na sigian ralanggaw kan mga grado kan ka mga akian. So bilang sa mission ko naman yan digdi sa Bicol, digdi sa Ginubatan, 3rd District, 2nd District, matabang po ako, tatabangan ko sinda libreng examination, and then tabangan ko man maski mga libreng frames, kumbaga sa so lens na lang, at an affordable cost. Bilang tabang ko yan, pasasalamat digdi sa mga natatanggap na mga recognition sa national. Although, bako man ini po national project, local initiative ko man lang po ini. Giving back to the community, gabos na blessings, ganing tabangan ko man po sinda. Especially mga kaakian na sinasabahan the future pag-asa ng ating bayan. Kadakol ko niya na examine ko. Hindi nga nahiling po sa dakulo na letter sa Snellen Sir. So, lang kaw ng grado. Pwedeng resulta yan kan pagparagamit ka mga gadgets, Thomas, new work, radiation, iyo po yan ang posibleng kausa ka iyan. Sige, lang kaw kang grado. Mga aki pa baga po, mga pigagamit ng pang-aling sa aki, itong mga tablet. Nagbuo na naman, exposure, too much. And then pag nag-aadal na sa kadakulang subjects, halos dahil na magtururog, pero may nasa atubangan ki computer, ki mga gadgets. Yun na po yan ang reality kan sa tuyang panahon mo niyan. So, yun po yan ang naisip ko nag-ibo na mission para makatabang sa community. Talagang may epekto, Doc, sa matakan aki pag pirming nakababad sa cellphone phone. Lalo kung mga aki bagata, usuhon ba ganing ko kumelon ngayon, dahil na nag-aaling so ina, ibabad na sa cellphone. Iyo po. Tapos naghihibi na kung kinuha mo. Gano'n naman ang tabi yan, Doc, nakaka-apekto sa paghilingkan sa rong aki. Iyo po, kaka-epekto yan, too much near, use of the eye sa near, gano'n na titrigger ang so pagka nearsighted, nearsightedness. Yun po yan ang trigger. And sa pang dakulaw na epekto, dahil sa too much radiation, too much stimulation kang eye sa brain, ang mga cases po, nagaruso, nagkagaygo na siya seizure. Itong, so gano'n ina-atake na ngayon. So yun yan ang dapat na too much, tawan talang kilimit. Yan. So mga dayon na malimit, yan ang mga resulta. Nakaka-adapt sila na sa halangkaw na lugod na grado. Ikaw nga po kayang survey or prediction na by the year 2050, halos kalahati nga kan mga kabataan, mga nearsighted na yung gabos. So, ikaw nga pigapon na myopia pandemic or nearsightedness pandemic. So kami po na mga optometrists digdi, pag-isikap niya na makatabang sa mga arog kaya na cases. So, igdi sa muya, sa local initiative mi, dahil magduwa-duwa itong may mga problema arog kaya, pagdigdi lang po sa clinic, yaw na ko digdi umaga sa Ginubatan, hapon sa Ligaw, tayong matawang kumangki libreng examine yung mga kaakian na ini. Bilang community outreach, community service na. So mga lolo mga seniors, lola, well, also the same. Gusto kong matabangan man sinda. Tangaming, in a way, igwa kitang tabang malamang sa lokalidad. Opo. Kung po ako kandidato, di ako nila pagboto. Anong sistema tabi, Doc, kayan? Mapasya lang po dyan sa opisina mo. Ano po ang schedule? Umaga po, yan ako digdi 8:30 to 11:30 sa Ginubatan, sa Nasol Optical Clinic. Sa hapon naman, 1:30 to 4:30, dyan sa Ligaw. Dyan lang sa sentro. Ano po na sana po? Mga pirang aldaw po yan, Doc, na madurar. Yan ang programa. Ngunyan tungkuan, ngunyan na March and April, tig-isip niya na kumbaga sa habang
one supply last. Tama mananggad dokta bati ngunyan baga pero Oo. suspended ang klase. So mga estudyante online Oo. class Ay, paghapon oo. nakatutok sa sendang mga gadgets, iyan palang dakulang epekto sa mata ninda. Ito dok mananggad to na itong nabanggit mo na sabi mo nag-seizure na. Ano po dok ang kumbaga extent na pwedeng mangyari to sa sarong aki? Igo po itong too much use na talaga kan mga gadgets. So dahil na nagpupundod yan, Mhm. igo ang mga nakaabot sa kuya mga pasyente na araw kaya yung kang problema kay ini. Pig research ko po yan, iyo mananggad po, too much exposure sa mga gadgets will result sa mga seizures, sa mga extreme cases Mhm. na nangyari sa inda. Kaya po, ang suggestion ko po, ito po ang sinasabing palong yada 2020 rule na after mga 20 after mga ma-expose ka sa gadgets mo, you have to look at a distance of 20 feet for about 20 minutes, and then 20 seconds, and then pwede ka naman mag-resume. Mhm. Iyo po yan ang pinasabing 2020 rule. After exposure naman sa mong trabaho, mga 20 minutes, iling ka naman sa arayo, more than 20 feet, mga 20 seconds, and then you go back again. Ang purpose kaya, tani ma-relax naman, so muscle kang mata mo, na perme na sa nakakonsentrate naman sa near. Iyo po yan ang sarong rule kaya yan. Tapos, limit mo naman sa mga akin na di man makatutok tuloy-tuloy, di man sa inang pigigibo na schoolwork, Mhm. itong computer use, medyo hiling gararay sa arayo. Tanganing na-relax sa mata. Tanganing ma-maintain so mararay na health kang mata ninda. Mhm. Ito po dok, may nailing kaya ako Hello, dok, na- hello Joshua. May kwan lang ako digdita. Itong nabanggit ni Doc na myopia pandemic. Sa kabilugan ini kan sa toyang digdi sa probinsya ni Albay, igwa kitag pandemya tabi Doc. Ano ining myopia pandemic na ini? Ini pong term na ini, pinag-coin naman sa sarong natin ng convention sa Manila na digdida sa Asia region. Yun na yan ang prevalence of myopia pandemic na nagdadakol maray ang nearsightedness. Mhm. Resulta yan kang, ining pagparagamit kay gadgets, pagparagamit kay nagiging kakulo na nagsasuffer na nearsightedness. Ipo yan ang sarong na nanoodan ko duman na by the year 2050 na halos kalahati na kang population kan mga kabataan, mga nearsighted na. Takay ito baga po kang mga inot na panahon, may ito sa mga Japanese, ito sa bugo ng salamin. Mhm. Ba't eventually mo na, nakahiling kita, gano'n nagbukod naman kita, no? Well, iyo yan ang trend. Kita magiging po na kontra na yan anti-radiation. Well, nakatabang po yan. Nakatabang yan. Tapos ito pagsunod naman sa Naputol Kuya John. Naputol tabi mga tugang ang connection. Iyugon mo ito mga tugang ang kunyan palan ang pag-abot da kan year 2050 halos kabanga kan populasyon kan mga kakiyan mga nearsighted na, di ba? Malabo pag naghiling sa rayo dahil na mamaanan masyado, di ba? Dahil na sobrang katutok na mananggad sa mga gadgets. Yugon mo minsan baga kaya Kuya John mananggad maski ano bang mga magurang nga may gikibuhon sa harong o nga boboy o digdi tuko na mo na ngay digdi Hello. tapos iling ngay mo na kaining kokomelon gagaw-gaw na sa cellphone tabi ko dyan okay Hello. Jim go ahead. So at risk palan ang mga matangunyan kan mga bagong generasyon tabi Joshua. Correct. So yung girarinig di si Doc Nasol. Iapot ko kay Doc ta munyan baga tabi Doc dakulon lang nababakal online ng mga anti-radiation glasses ngaya nakatabang mo po ito. well, sumano ko diyan sa mga online. Urunan mo yan po na bako gabo siguro sure kita sa mga online products na yan. Mhm. So igwa kaming mga machines to test
kang ano kayan itong genuinity kung genuine yan o what. Mhm. So pagka-claim ng mga capabilities, iba kami mga ano kayan mga machines to test, instrument to test. So mas magayon po magkuha ka mo sa mga reliable sources ng giraray. Correct. Pero basta makatiwala. Iyo. Iba pa mga well, it's marketing strategy masiguro rin da mga arog nga kayo ni mas magayon igang mga testing kayan kung genuine or kaya na itong binamarket totoo hindi. Iba kung mga nakuha na kayan big-test may garo da iman Clayman sana. Pwedeng idulok sa indo tabi dok ngayon ba ipatas ko dong ngayon kay sa optometrist kung pwede iba kami mga instrument to test kan ano kayan pagka totoo bako. Okay. Pero masarap po sa mga medicine claim arugin. Delikado ba ba? Iya po. Anyway, tabi dok, thank you very much and congratulations po duman sa mo sa award. And thank you man duman sa naisipan mo na outreach program. Libre pala na check up mo na kumbaga frames dyan sa mga taga 3rd district. Opo. Maski 2nd district, pag damay na, kakamalig ba ako? Ako na pwede. Pwede. Oo. Doon man namimili na mga tao ba ganyan gusto makatamang man. Correct. Tabi, Chief Jim? Thank you. Okay, so yan tabi Joshua, matugang si Governor Jose Nasol. So itong may mga problema, pasyar sana sinadigdita igwa si Doc din na mga kumbaga charitable activity para project kaining Integrated Philippine Association of Optometrists local chapter. Ang presidente mo si Dr. Jerry Del Rosario, ako po ang regional governor. Regional governor. Thank you so much, Doc Tabi. Local initiative ang project na yan, ha? Local Initiative. Okay. Thank you so much. So yan tabi Joshua sa tuyang pakipaghoron kay Dr. Jose Nasol, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you, Chief Jim. Oy, good morning tabi mga tugang kay Sir Andy Marbella. Nakatutok na po ang tropa kan Task Force Kaayusan at Kalinisan digdi sa Legazpi City. Mga tugang, tadahan ta ang linya ni Sir Jomar Bien. Sir Jomar, good morning. Hello, dito ka na dagog Joshua. Good morning. Okay na tabi. Okay na. Okay na. Thank you very much, Joshua. Ano na ko digdi sa Hiraya Manawari, residences sa Barangay San Vicente, Cantabaco City. Ini baga Joshua. So, naging programa kan National Housing and the Local Government Cantabaco kung saan sobra sa 2,000 na units ang aniyo ng mga magagayon. Kung saan digdipig mabalyo kang LGU sa mga residentes na nasa peligrosong lugar, sa mga residentes na day talagang maistaran. So talagang daing kapasidad na makapatulog kisa diri nga rong tigtarabangan niyan. Pero may mga kategorya yan. Pero nganyan, ang saro, siyempre pag igwa ka ng komunidad na araw ka ni dapat may mga facility ka na. And ako na pinag-isip-isip na facility di ang LGU Tobacco. And saro na Super Health Center. Wow. Ngunyan, pigbuksan. Mayor, kaurong ko si Mayor Keselagman. Mayor, nabuksan tayo ngunyan na Super Health Center para sa mga residentes na Libyano ang mga serbisyo kayo ni design kan sa City Health Unit. Pwedeng matawang kami information. Live kita sa DCGB, nasa ibang linya si Joshua Bino. Mayor, okay, kumusta po ang magiging serbisyo kayo ni? Good morning, Joshua. Good morning po, Mayor. Yes, Joshua. So, ining inauguration and blessing kan sa tuyang Super Health Center. This is a joint project ng Department of Health and LGU Tobacco. Pinili mi talaga nagibohon digdi po sa San Vicente sa Hiraya Manawari Residences dahil iba po kitang 2,361 na housing units digdi. So, ang hiling mi pag napano na inigabos, more than 10,000 po ang residente digdi.
And ini pong Super Health Center, kaya nga ni po super, dahil may dagdag siya po ng mga facilities aron kang kompletong diagnostic facilities sa samuyang laboratory na more than itong usual na piga o-offer me sa samuyang lying-in clinics or sa samuyang city health unit. So, may mga equipments po digdi, di ko na masasaro-saro, pero ang blood chemistry, kompleto na, ang microbiology, kompleto na. Wala po kami digdi pang ultrasound, pero coming soon ang ultrasonography. Ang x-ray po lang ang samuya na i-farm out sa ibang mga lugar. Sa iba man po ang pag-manage kang x-ray. And this will be open 24 hours. Wow. Sa hiling ko, ang paanakan o ang lying-in clinic will still be in San Antonio. Para specialized po talaga duman ang satuya na mother and child care. Kaya digdi po magigiining gari infirmary kung saan po pwede magstay ang pasyente overnight or at least 2 days, at the most 2 days, bago pa siya i-refer sa higher facility. Hadang ko mayor, 24 hours na bukas ini. Pero naman sa na-hospital, na anytime, may mga nakaduty mang diwari dito, mga medical personnel. And sa mga araw kaya nabanggit mo pa ni Mayor na pwede pala mag-stay dito kung na-confine, may kita, kung sila mga ma-accommodate na naka-confine dito. Okay. Pag-abot po duman sa 24 hours, nagulat si Joma, pero ang tagal na namin ginagawa ang 24 hours. Tapos po, na 4 lying-in clinics, 24 hours. Okay, so 3 shifts talaga po kami. So this is not going to be any different, no? Kasi management na lang ng personnel, and 24 hours din po mag-ooperate ini. So ngunyan, I will check the facility. I think 2 to 3 bed capacity lang. Okay? 2 to 3 bed capacity. So mga emergency cases lang, kunyari may alta presyon, nakaipuhan pababaan, so we can take them in for a short time. No? Hari paro kumamang, ano yung mismo kita sa pinakasentro ng residensya? Nakatapat na mga residences, mga mangin, mga tiyagi kung ano nila. Dito ang plano about sa security ko. Pagkakaiba po fencing ini. Yes, magiging fenced po ang facility dahil pakusa na po sa mga tao, pati po sa mga stray animals na may mga ikos, may mga ayam na nagre-relibot digdi. So for the security of our clients and also of our personnel, magkakaiba po kay fencing ini. Okay? So fencing, at the same time, ipakongkreto po ini nasa hampang na rampa, na igwapa po kitang water system na talagang para sa nadigdi. Okay? Magkakaki solar water system just for the facility. Mayor, maiba kita, kasuod groundbreaking kita kang tres residences. Ang tres residences, kung di ako nakasasala, condominium type na 5-story, duman sa Barangay Santo Cristo. Ma'am, nabanggit ka sa bago ni Sir Architect Randy Burse na siyang pumayo kang housing and settlement kang LGU, igwa na daw mga aplikante ito as early as this time. Paano ang sistema kakaini? And pero pwedeng ma-accommodar duman? Paano ang pagpili? Okay, 149 lang ang available naman na units. Okay. Yes, 149 units, 3 buildings, 5-story building. Now we are talking about the tres residences in Santo Cristo. Ang priority po, number 1, of course, dapat pag-ibig member ka. Okay, pag-ibig member ka of good standing. Number 2, priority po taga-tabako. Okay, kasi talaga naman limitado ang slots, so ang gusto ta taga-tabako. Another priority would be empleyado sa lokal na gobyerno naman nag-i-interest na may mga PhilHealth, may mga pag-ibig man po. Kuda sa mga OFWs, pero kay pohan members kan sa tuya pong organisasyon kang OFW. Okay? And then the others po, other uniform personnel, mga teachers, welcome po kamo. Dumara lang po kita after those, no? Makuha kang iba pa ng mga private na workers, no? For as long as number 1, PhilHealth member po kamo. Pag-ibig member kamo. Pag-ibig member kamo. So yan ma'am ang pagkakaiba kang itong tres residences sa kaining na
Hiraya Manawari because ini resettlement. Ito housing project. So malinaw sa nagkakalibog ng ibang tao. Gusto mag-agad tayo mag-inibong. Dapat po ito free. Dapat po ito, may bayad ito, ini po libre. Okay, yung socialized housing ta libre. Although, ang unit libre, so daga ang hiling ta kung paano ta ma-recover. Pero magiging magian man po para sa mga residente. Iyan po sa Digis sa Hiraya. Pero sa Pag-ibig members po, utang mo ang sa Pag-ibig na pagbabayaran mo bulan-bulan. Kaya kung nakakala, yung daga na nabugtakin kan tres residences, doon pa naman pa ni Mayor Alex Bursia na purchase. Yes. Ito, Mayor? Yes. Kan 2003 iyan pinurchase. Tama-tama, taigwaman ako ka ito, congresswoman nindo ako ka ito, may Congressional Housing Fund na on loan for LGUs who are interested. So, ang nag-interest po, nag-signify ng interest na may daga na nabaka si Mayor Borse is Tabaco City. Thank you very much, Mayor. Unless, Mayor, iba pa mga mensahe sa mga residentes. Ngayon na hapon, another big activity ang mangyayari po at 1 o'clock dyan man po sa Cobo. We are going to partner with DTI for the construction. Pondo po ng local government ang pang-construct ng building, pero gamit po para sa mga cutlery, para sa cutlery industry o mga parapanday, hali sa DTI. So this will be a shared common facility para po magiman siyang tourist attraction at the same time sa mga wara po na mga gamit, no, na mga panday, pwede makigamit digdi sa shared common facility or shared facility and magayon po tayo operate ini mismo ka mga panday. Thank you very much, Mayor, and congratulations sa imong bagong Super Health Center. Halikabi digdi Joshua sa Barangay San Vicente, Tabaco City, Jomar Bien, DCTV. Thank you, Sir Jomar Bien. Oy, good morning tabi mga tugang sa nga nakatutok dyan sa tuyang official Facebook Live. Si Sir Alvin Oy, good morning. Si Sir Bong Hill Armario, yan, good morning tabi sir. Si Phil Balila Jr., kan Santo Domingo Albay, good morning tabi sir. Shout out kay Madam Vivian Baluncio, naka-DCGB ito duman sa Baluncio Store. Kay Sir Gerald Aranya, good morning tabi Sir Gerald dyan sa Barangay Gugon, Legazpi City. Wala na tabi kuya dyan si Joanna. Anyway mga tugang, mabalik kita alas 11:22. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Optin Lutein Capsule, alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule, ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement, bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. An oras hatod sa Indokang. Artisan Joint Supplement, bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule, alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule, ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Gloria, ikaw ang aming pag-asa, maka-Diyos, maka-tao, hindi tayo pababayaan kung tayo ay magkakaisa. May pag-asang magbago pa sa tulong ni Kaloy Gloria. Sigurado una ang masa, tunay na albayano,
Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liveride ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveride para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Birit na sana, kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, siya ay mapagkalinga, Gloria, Distrito 2 mahal niya, Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, kalinga ang hatid niya, Gloria, sa barangay man o bayan, Gloria, kalingang Gloria ay nadarama, Gloria, si Kaloy ay kapamilya, kapuso kalahi siya, tayo na Distrito 2, for real change. Come to Metro where you will find everything you need, so keep this in mind. Choices, savings, great quality, it's all here at Metro. Whatever you need, it's here at Metro. Whatever your style, it's here at Metro. To build your dreams, here at Metro. To enjoy your life, here at Metro. We make life easy, we make life better. We make it happen at Metro. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Marhay na aldaw sa inyong amin, pagirumdom sa gabos na mga may pagsadiri nin daga sa banwang daraga. Ipinapaaram sa publiko asin sa mga wara nin moroso sa daga sa ngunya na taon na pwedeng makakuha nin 10% diskwento kung makapagbayad nin amilyar hanggang Marso 31, 2025 base ini sa Provincial Ordinance No. 0047-2019. Bako lang po yan, 20% diskwento man ang pigtatao sa mga makapagbayad nin advance para sa masunod na taon. Ang pagbayad din amilyar hanggang Disyembre 29, 2025 para sa nasabing diskwento. Siring man dahil sa Real Property Tax Amnesty Program na pigtao sa gobyerno probinsyal na nagpuon Hulyo 4, 2024 asin matapos Hulyo 3, 2026, ang mga moroso sa daga magpuon Hulyo 4, 2024 asin sa mga nakaaging taon wara nin babayadan na penalidad o kaya interest. Pasyara na ang sa Indong Municipal Treasurer's Office, Ground Floor, Municipal Hall Building, Daraga, Albay, ang nagpapagirumdom, Tresurero Municipal. Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvila. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too.
Buwan ng mga tugang, balik po kita sa programa. Nangudto na lamang kamo. Alas 11:30 na pala. Ano, marabason sa na ang oras mga friends. Marabason sa na ang oras. Kasi rabas kan pagdulag kan kwarta sa wallet. Ano ko yan na, si Kuya Ronald Baldo na po ang sa tuyang kaibahan sa technical department. Buwan ng mga tugang, so aloy na panahon na pinaghalat-halat po kan mga minimum wage earners po mga tugang digdi sa Bicol, malalabos na ang wage increase o ang pag-umento po sa aldawan na sweldo kan mga minimum wage earners digdi tabi mga tugang sa Bicol region. 40 pesos ang naging desisyon na idadagdag sa sweldo kan mga obrero, di ba? Hali sa 395 pesos minimum wage na yung existing ngunyan, dudugangan po yung mga tugang nin 40 pesos. Pero bako biriyuan duwang tranches tabi mga tugang, duwang tranche nin pagdagdag sa aldawan na sweldoan mangyayari. Diba? Siguro para bako man masyadong magabat sa lado kan mga employers, sa lado kan nasa management o kaya nasa business sector, di ba? Pwede na. Pwede na 40 pesos mga tugang an aumento. Hali sa 395 pesos magiging 435 pesos po mga tugang ang minimum wage digdi sa Bicol. Ang effectivity kayan mga tugang, taon ni Nailing ta, pinagpost na ini kan National Wages and Productivity Commission. Iyo po, takan matandaan ba ganito mga tugang, pinagbareta tanga sa DCGB. So last na public hearing, public consultation na ginibo kan Regional Tripartite Wages and Productivity Board o RTWP biligi sa Bicol. Daman baga po mga tugang ginibo sa Concourse Convention Center digdi sa Legazpi City kung saan may proposal kay to so mga laborer na pun nga may nagpropose na 30 ang aumento. May nagpropose man na sanggatos, di ba? Pero duman sa management side, sa grupo man kan mga employer, sa grupo kan mga nasa business, ang sabi ninda, pwede na nga ang mga 10 pesos, sundo 30 pesos na, susaro 10 pesos so proposal, susaro 30 pesos, di ba? Pirang mga more or less 2 weeks, 3 weeks, so nakaagi mga tugang sagkod sa nakabilog ng desisyon so RTWPB Bicol and inagi man ini kumbaga for approval sa National Wages and Productivity Commission so sa indang central office. Di mangyayari 40 pesos mga tugang ang aumento po sa aldawan na sweldo kan mga minimum wage earners digdi sa Bicol sa paagi nin duwang tranche. Diba? Effective April 5, 2025, so first tranche. So 395 pesos na existing, dudugangan nin 20 pesos sa first tranche effective April 5, 2025. Magiging 415 pesos mga tugang. Pag-abot kan April 5, 2025. Tapos malaog naman sa second tranche na sulatatanda naman na 20 pesos para maging 435 pesos ang minimum wage and mautob itong 40 pesos na dagdag sahod. Ang effectivity man kan second tranche, iyo tabi mga tugang sa December 1, 2025. Iyo po yan, sunagin desisyon. Haloy na panahon iyan na hinalat kan mga minimum wage earners digdi po sa Bicol. Iyo, takon matandaan mga tugang, dapat ko ta last year. O garing, ta parte kan proseso magkaigwalin public consultation. So albay and Camarinesur nawalat duman sa public hearing, sa public consultation dahil ang tatinamaan kita mga tugang nin bagyo digdi po sa Bicol. Natandaan nindo so Christine
na binaha kita digdi sa Albay, binaha so Kamsur, binaha halos so kadaklan ng parte kan Bicol Region nagsapar ni matinding baha. Kaya nagdesisyon kay ito na kumbaga kansilaron na muna, i-postpone mo na so proseso, so pagkondukta ng public hearing sagkod sa nagkapirang bulan tabi ito mga tugang na natenga hanggang sa ang sabi kang Regional Tripartite Wages and Productivity Board digdi sa Bicol, panahon na para i-resume mga tugang itong proseso. Dahil nag-resume lang. 'Di ba? First week of March nag-resume. So public hearings, public consultation hanggang sa magkabilog nga ni tabi mga tugang nin desisyon. 'Di ba? Na dagdag na 40 pesos pero sa laog nin duwang tranche. April 5, so 20 pesos. December 1, so another 20 pesos. Kung kaya magiging 435 pesos po mga tugang ang minimum wage digdi sa Bicol Region. Diba? Pati so sweldo kan mga domestic workers, so mga kasambahay tapo mga tugang, ang minimum na sweldo ninda sa bulan 5,000 digdi sa Bicol. Ngunyan, dinagdaga naman po ito, mga tugang, effective April 5, 2025, magiging 6,000 naman tabi ang sa indang sweldo. Nagdagdag man tabi ki 1,000. Manggad na, dakula kong nahiling ko yun sa comment sa social media, na 40 pesos nga. Dahil nga makabakal ki sarong kilong bagas, tang sarong kilong bagas bagangon yan, mga around 45 pesos and up, 45, 50, 55, so magayon na klase, di ba? Pero iyan kaya ang proseso kay puhan timbangon tabi mga tugang na mapaunrahan ang increase sa labor sector, pero day man masyadong kumbaga maging disadvantage sa parte kan mga nasa business sector. Takon mag-increase man kihalang kabon, malugi naman sinda mga tugang. Ano ang tendency? Ang tendency, magbawas ki mga empleyado. O di siyempre, may maapektaran na mga empleyado, di ba? Para mataparan so halangkaw na increase, mabawas ki empleyado, o kaya baka sa iba, mas makamundo kung magsarado totalmente. Takon di kaya nun ang pasweldo. Diba? Pinagburbaralan si tabi iyan mga tugang kan nasa labor and business sector. Yun po yan ang mangyayari. Mga tugang 40 pesos ang dagdag sa laog ninduwang trans. Mainot sa April 5, so 20. Sa December 1 naman, so another 20. Tapos yung mga kasambahay, from 5,000, magiging 6,000 na po mga tugang. Ang minimum wage sa Bicol, pag na-implement na itong duwang trans, magiging 435 pesos. Ayaw, mga tugang, tanto, may first konso RTWP, imbitado man kita, antabayan tayo para makatao pa kita rin dagdag po sa indong impormasyon. Sa ngunyan, dangagunta muna ang report. Kan sa tuyang intern, nayaon po dyan, para dagpadag sa palibot, nagko-cover mga tugang kan palarong Bicol 2025. Kaya kung maling doining, sige na ang taragdo kan daplos, yun na yan mga tugang ang resulta kan sa indang pagmaniugot buda igos sa field. Mga tugang, Joanna Agripa. Joanna, maray na udto. Maray na udto, Sir Joshua. Maray na udto sa mga paraan tabay. Gina na kan mga atletang hali sa Kamsur ang kawat para sa football boys kontra sa Albay sa ginibo na Bicol University digday sa Bicol University Sports Complex mo na aga. Sa resulta kan laban, nakakuha nin sarong goal ang Kamsur sa first half, as in daina nakabawi pa ang Albay sa second half. Mientras tanto sa inot na laban sa parehong event, nagtabla ang Camarines Norte as in Katanduanes sa score na 0-0. Para sa ultimong kawat man in football nga na aldaw, mahampangan man ang kupunan ni Iriga as in Masbate City digdi sa Bio Sports Complex. Iyan ang dagdag na bareta digdi sa luwas. Joanna Agripa, intern haling Bicol University, DZGB News. Joanna? Yes, Kuya Josh? Nagpadagos kan kawat, kan football mo na sa oras na ini?
Dahil pa po, at yan po, madagos ang kawat ng mga alauna po. Okay. Taan sabi manangad baga, pag masyadong mainit na, nga around 10 a.m. onwards, i-suspend mo na sukawat para dahil masyado mainitan sa mga athletes. Yes po, kasi bago po nagtapos ang kawat, mga alas 10 na po. Aha, tapos after kato, dahil na kinagsunod. Wala na pong nagsunod. Very good. At least, nailing manangad, pinotob manangad itong eskema na para maproteksyon naman sa sobrang init sa mga atleta. Pag 10 a.m. na grabe na ang init, kumbaga, dahil na muna kimasunod na kawat. Taud-taud naman na hapon pag naglimpoy na. Yes po. Okay. Thank you. Thank you po. Alright, mga tugang, Joanna Agripa, live po dyan sa Bicol University Oval. Pag alas 10 da pa lang mga tugang kasubago, natapos na football, dahil na mo na kinagsunod. Tama man, na desisyon mga tugang kan komitiba na yung namamahala sa pagpapakawat. Diba? At actually, kan mga nakaaging taon sa palaro, pinag-implement na ini, na pag grabe na ang init kan aldaw, suspend na mo naan karawat kan mga outdoor games. Halimbawa na football, tapos athletics. Ta syempre kay po ang taman giraray mga tugang proteksyonan ang salud kan mga student athletes tabi Kuya Nald, di ba? Ta grabe mananggad kun nang alas 12 sa udto, yaong ka pa dyan sa taho nagparabasay-basay, nagaduro dalaga, nagisipa kad bola. Ang pigili kayan mga tugang kung magkausanin kumbaga daypiga hahagad aksidente sa salud mga tugang kung maghirilang mo ng mga atleta ta grabe ang init po kana aldaw, di ba? Kaya importante ang hydration, dapat perming hydrated. Anyway, syempre aram iyan kan mga trainers, kan mga coaches, kaya kudos tabi dyan mga tugang sa nagpapadalaga nagmanihar kan palarong Bicol 2025. Diba? At least nailing naman giraray so proteksyon and pangataban sa mga student athletes. Diba? And congratulations, ako gusto kong i-congratulate ang LGU Legazpi, ang DepEd Division of Legazpi and so DepEd Regional Office. Kasud na kaya mga tugan, nag-attender ako kan press conference kan DepEd Bicol kung sa inyaon misuduman si Mr. Jason Razal. Siya po mga tugang sarong technical staff hali sa central office kan DepEd na nagdigdiman sa tuya sa Bicol para mag-monitor kan dalagan kan palaro. Di ba? Sa statement niya kasuhapon, sigud sa iya, impressive niya. So ipinahiling kan Legazpi City bilang host kan palarong Bicol 2025. Magayon so opening program, di ba? And nagkaigwa siya in monitoring sa mga billeting schools and playing venues kung sa inya hiling niya na okay ang mga venue digdi sa Legazpi City. Tama man ang baga mga tugang ta, may mga pasilidad man talaga kita. Halimbawa dyan sa Bicol University, ngayon dyan sa athletics, so football, di ba? Magayon man ang ina pasilidad tabi Kuya Nald, and na-maintain man po yan. Halimbawa man sa swimming, yaon sa Olympic size swimming pool, dyan man sa laog kan BU, mga tugang. Diba? At least, ang mga hali sa palarong Bicol, na-experience ninda, naglaban sinda sa sarong Olympic size na swimming pool na, dahil na makigkig pag abot kan sa haralangkaw pang level nin kompetisyon, diba? Duman sa baseball sa Mayon Rivera sa barangay sa barangay Lidong sa Santo Domingo Albay. Pag abot sa kawat na basketball, dahil kitang problema ta kadakol kitang mga kunyan, mga covered courts, digdi po mga tugang sa Legazpi City. Diba? So Bicol University Gymnasium gibuhan kan badminton, diba? Mahiwas, magayon na gymnasium. Kadakol ang mga covered courts ta digdi sa mga barabarangay sa Legazpi, di ba? Nagamit niya so ibang mga covered courts kan mga barangay ngunyan sa palaro. So at least nahiling kan mga taga DepEd Central, so potential kan Legazpi City na maging host nin mga darakulang tournaments, darakulang torneo ini halimbawa ining palarong Bicol.
Di ba? At least, siyempre, ito si Mr. Razal, kung ano so experience niya, so nahiling niya po digdi sa Legazpi City sa pag-host kan palarong Bicol, siyempre, maistorya duman sa DepEd Central, kung ano so na-monitor niya, kung ano so nahiling niya digdi sa Legazpi. Magayon ang mga playing venues, komportable man ang mga atleta, takadakol ba kita kay mga lugar man ang digdi. Di ba? Sa accommodation, okay man kita. Di ba? Kan last year nga ni mga tugang piggamit sa mga mall bilang playing venues. Ngunyan, ang sabi ni Sir Dexter Season, dahil na masyado ginamit sa mga mall. Dahil lang dakol naman kita mga playing venues digi sa Legazpi City na kan pig-check ninda, pig-inspect, laog duman sa standard kan karawat. Di ba? Buda so ibang mall, ngunyan kaya na 2025 palaro, nagdagdag man dapo mga tugang sa mga delegasyon. Kaya medyo, so, halimbawa sa ibang mga mall, medyo nagsanit na so venue para duman gibuhon ang kawat. Kaya naghanap ki ibang mga ibang gaganapan kan mga karawat kan palarong Bicol. So at least nahiling mismo kan taga DepEd Central, so kakayahan kan Legazpi City na mag-host din mga darakulang torneo. 'Di ba? Kadakol kitang mga covered courts digdi na pwedeng ganapan in basketball, volleyball, and iba pa po mga tugang na mga events. So puro duman sa barangay Puro, yaon duman sa sepak takraw, kunya kunasala. So covered court kan barangay Dapdap, yaon duman mga tugang so wushu. Ini pala na wushu. So ano ini Kuya Nald? Kombinasyon kan wrestling, boxing, buda taekwondo. Kaya pigiling ko sa tindog kan mga wushu athletes man nga duman sa barangay Dapdap Kasubago, mga maskulado, mga bato-bato, pati sa mga babae. No. Kadakol na kitang mga facilities digdi sa Legazpi na kayang-kaya mananggad na makapag-akomodar nin mga atleta. So at least good. Nahiling taman na may kakayahan ang Legazpi City sa pag-host. 2016 nangyari naman baga mga tugang digdi sa tuya sa palarong pambansa. 'Di ba? Kaya kayang-kaya mananggad talaga. Sabi nga ni Sir Jason Razal, kunyan, impressive ang Legazpi City sa inot nal daw kan palaro so opening, tapos so inot nal daw man kan karawat mismo. So ang palarong Bicol 2025 mga tugang, madurar po init hanggang sa Sabado. Ang closing program po sa Sabado, March 29, 2025. Ano ang dara kaining tagayunan sa Legazpi? Bako sa mga tugang dahil dakol ang nag-arabot ting sa tuyang mga dayong mga student athletes. Kundi igwa man ini siyempre nin epekto, magayon na epekto advantage sa economic side. Siyempre, alimbawa sa ibang mga atleta, ang iba dyan, pig-ibahan kan sa ng mga magurang. Di ba? O pig-bisita man kan sa ng mga magurang halay sa ibang mga probinsya. Pagkatapos kan karawat, so iba kayan mga tugang, mapuro para syar, maduman sa mga mall, di ba? Sa mga pasyaran din sa Legazpi City, maging so partinda nin fishball, may ganansya, Kuya Nald, dyan sa Boulevard kan Legazpi City. Kaya iwan ang kinagayunan na nagiging host kita ng mga darakulang events, convention, palaro, and iba pa. Bako sana para mamidbid ang Legazpi City sa ibang mga probinsya, sa ibang mga lugar, kundi siyempre sa economic side kayan, may advantage para sa host, para sa Legazpi City. Mabarakal, maparasyar sa mga mall, sa konsen dyan na pwede nindang dumanon, lakaw-lakawan, di ba? Ining mga first 2 to 3 days kan palaro, talagang dahil pa masyadong mahiling ang mga student athletes na magparabaralaw bagaw dyan sa syudad. Focus yan sa karawat. Pero pag natapos na, Kuya Nald, so elimination round, kan mga sports, kan mga events, matatara na sana. So mga competing teams, groups, and individuals, so nasa quarterfinals, semifinals, and finals na. Halos sukabanga kan bilog na delegasyon, more or less 8,000 na delegates. Halos kabanga kayan, tapos na sa indang karawat, natapos na sa elimination round, siyempre may oras man na magpuro para syar. Diba? Madaman sa mga mall, kung saan na pasyaran. Sabi ko nga ni, pati ang parte na rin fishball, kwek-kwek, balut, penoy, posibleng mabentahan, takadakol kitang bisita lagi sa Legazpi. Dahil sa
raw-rawan kan iba na mga medyo pastidyoso ang isip. Diba? May pangapunan nga ni so LGU, zero tolerance duman sa maridakop na tricycle driver na mananamantala, di ba? Aram ko, mga par-tricycle di sa Legazpi City, mga mabubuot man. Although, dito lang talaga masabi ka, boss. May iba man na medyo makulit-kulit man. Diba? Medyo makulit-kulit man. Kaya sana, wala ki manamantala mananggad and wala kita rin mabaritaan na nabastos na bisita, wala kita rin mabaritaan na kung napahamak na bisita, makasupog man. Maistoryan pag orally sa ng mga probinsya, maistoryan na pangit sa experience digdi sa Legazpi City. Bako ngayon magayon sa experience ko ngayon sa Legazpi, gare makasupog man baga mga tugang. Kaya siyempre sabi nga ni kan LGU, pagtarabang-tabangan tayo ni na mamantiniraan magayon na impresyon kan mga bisita na nag-abot po digdi sa syudad para sa palarong Bicol 2025. Tangani na makautro pa kita mga tugang. Ayaw, bueno, paano kayan? Mag-surusuriblog mo na kita para mintrans mga tuga. Si Kuya Ronald Baldo sa Technical Department, si Jerome Martinez sa IT, sa production po, si Shara Maileron, sa newsroom, si Angel Mustaza and Jenny Baliran. Sa pangaran po, kan sa indong regular na kaibahan digdi sa programang Aramon Nyato, News Director Mar de la Cruz. Ako po sa indong para mientras na nakaibahan, Pasiguro Permay. Ako po si Joshua Bino. Masunod na ang Bareta alas 12. Kaibahan po si Miss Gina Ritterly and Mr. Bert Nunez. Salamat po mga tugang kan sa indong pag-antabay. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko,